Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar báiyain ól, Allah tabaraka wa taala ye alhamdulillah, añárar bútore bout manúic ókkolóre bicí faragot goijjé, bicí mal doulot diyé, alhamdulillah. Te añárar bútore bout tuangor manúic ó asé. Sodka hairat gorí fare de héndilla manúic ókkol asé, hás gorí zin bidecór mazé giyé, alhamdulillah. Héndilla zin Rengunor mazé asé, añárar manúic ókkol, alhamdulillah. Toi Malaysia asé, Australia asé, Bangladecót asé, Saudi Arabot asé, Dubai Emaratot asé, Amerika asé, Bortaniya asé, bout zagar mazé añárar manúic ókkol, alhamdulillah, foóñiccé goijjé asé. Te bout kiyóttu mal doulot asé, alhamdulillah. Toi añí aziya nam dóri aró hoóidde hon hon zagar mazé añárar koumor manúic ókkol farotor mazé asé, ítarar nam ummá kella. Añárar bicí manúic ókkol, egana guccí ókkol dorbodor ói giyói, rasta rasta ói giyói goi. Tóile kiyé hái no farer, loi no farer, kiyé hoor findi no farer, kiyé biyaram óiye de elaj gorí no farer. Ó báiyain, onoráre hoó zadde ki, تلك الأيام نداولها بين الناس. Aziya manúic íba bidecát foijjé, aiyédde háli añí foriyúm bidecár mazé. Yar fore ar zon foribó, yar fore ar zon foribó. Yián de asé Allaró hékmot. Allaye manúic ókkolóre mal doulot fuain cáin diyaré emtehán goré. Héndilla cúndor diyaré emtehán goré. Kiyóre gulagala diyaré emtehán goré. Kiyóre amon cánti diyaré emtehán goré Allah tabaraka wa taala ye. Zetarare Allaye toufik diyé, manúic ín emtehánor mazé kamiyab ó, nemot loiyaré bicí lamba muddot de asé, tará faida gorí fare. Toi bout báiyain ókkol ehón kemor mazé, ítara bicí tuangor accíl decór mazé, cúndor cúndor háito, cúndor góror mazé tákito, bout izzotor manúic ókkol accíl, ehón dorbodor ói giyói goi báiyain. Te manúic ínor hálot bicí ar dhilla ói giyói goi. Thambur tole zindigir mazé aá no fore de héndilla manúic thambur tole ói giyói goi. Maincór hañsé át thana no fore de manúic ókkol át thana ói giyói goi. Meçir mazé buá no fore, meçir mazé añça no fore, ítara ehón meçir mazé añçer, zuta findíbolla zuta nái, findíbolla hoor nái, héndilla ói giyói goi. Báiyain, beggúnottú héndilla ówa foribó, din uggúa héndilla aibó. Tóile ki hoitó saidde báiyain? Añára ekkána añárar egana guccí ókkol, añárar babinain ókkol, añárar maa baf ókkol, héndilla zodi ocubidar mazé táke de añára ekká tarare rahám goríye na. Zettór fari héttór añárar mal doulot diyaré rahám goríye na. Añárar egana guccí ók, añárar farilla ók, añárar ustad ók, añáre fonná foráiye de. Ó báiyain, hítarare Allaré razi goríbolla diba de hín honódin azi no zaibou goi. Allah tabaraka wa taala ye muhsinin ókkolor ajororé honódin zaya no goré, honódin azai no fele. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de báiyain, الراحمون يرحمهم الرحمن. Ze maincé duniyair mazé honíkore rahám goré, insanore rahám goilleyó, háiwanore rahám goilleyó, Allah tabaraka wa taala ye manúic íbare rahám goríbo. Te Allar nobiye hoódde, "ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء." Sóiyi hádisor mazé, tuáñra hoódde zominor mazé zetará asé tarare rahám goró, Allaye tuáñrare asmanottú rahám goríbo. Yar bade Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "لا يرحم الله من لا يرحم الناس." Hoódde ze maincé bonda, Allar bonda ókkolore, insanore rahám no goré, Allaye tarare rahám no goríbo. Aró hádisor mazé asé, "لا تنزع الرحمة إلا من شقي." Hoódde bout manúic ókkolor dilor mazé rahámot nái. Allaye rahámotore hoódde niyalai loi no fele, illa gunágar bondattú. Hétolla añár báiyain ól, añár fordanocin maa boinain ól, zetarare Allaye mal doulot diyé, zetarare háibolla diyé, zetarare hálot cubida asé, añárar manúic ókkol zaga ba zaga, bout zagar mazé tuangor óiye de asé, alhamdulillah. Decóttu nili de aró hodún thambur tole goillé goi diri. Ar hodún alhamdulillah tuangor tuangor decór mazé foóñiccé goi. Taráttu mal doulot asé, taráttu háibolla asé, tará ar zonore dibolla yó asé, alhamdulillah. Ó báiyain, egana guccí ókkolore no foráiyo, báibinaindóre no foráiyo, biyarimmare no foráiyo. Rosul sallallahu alaihi wasallamottu fusár goijjé, "Ya Rosulallah, bicí Allaye fosón goré de bonda honnúa?" Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde, "أنفعهم للناس", zibáye maincóre de asé bicí nofá foóñsa. Ó añár báiyain ól, boinain ól, añárar koumor izzot ola manúic ókkol aijjó thambur tole, zuta sára, hoor sára, hombol sára, balíc sára, goromor mazé ehón manúic ókkole guzoredde. Kemottu hoódde añára faní háibolla faní nái. Hoódde ottú uggúa bana fan há, fen nái. Endilla goromor mazé onorá ekkán añáráre rahám goró na. Ó báiyain, añára waz yián loiyaré onoráre aññí dawot didde ze taráre Allaye toufik diyé. Bout manúic ókkole nizor zubane hoóiyaré héndilla cízore muháiya gorí fare, ar zonolla bóli ar zonolla, ar zonoré hoilé manúic íbar hotár zoriya héndilla ham ói zagói. Ar bout maincóre Allah taalaye buddí diyé, buddí háçailé héndilla ham gorí fare. Bout maincóre Allaye elóm diyé, elómor de asé mortoba íbaré Allaye diyé, híyanor zoriya maincóre hoilé ham ó. Bout maincóre Allaye mal diyé, mal hín loiyaré de asé héndilla hamoré toufik gorí fare, héndilla ham ó, maincóre de asé fanka wagaira hálot de asé bicí duk asé, ettú bodolai fare mal doulot hóssa goríyaré. Toi añárar báiyaindóre, añárar bóinaindóre aññí dawot didde báiyain, e Romzan ibár maze onorár mal doulot kessú Allar bengor maze zoma do. Zibá 1440 hijri Romzan asé, ibár maze onorár mal doulot kessú Allar bengor maze zoma do. Gorib gurba ókkol, miskin ókkol, taráre ekkána saáizo. Ó báiyain, ziín añárar koum baáre asó, onoráre Allaye ze mal doulot diyé éille bokílai no goijjó. Zodi bokílai gorí dile wokto endilla eggúa aibó, ze woktor maze añárar maa bóinain ókkol, izzotor maa bóinain ókkol rasta rasta gurer, añárattú héndilla gura foribo de wokto eggúa aibó. Zodi aññí honíkore rahám gorí dé óile, héttor maze aññí mosibotot foriyum de héttor maze Allaye añálla bóli ar añáre rahám goríbolla hodún manúic toiyar gorí dibo. Ó báiyain, aññí koborot mosibotot foille, héçe Allaye añárar mal doulot sódka goijjé de ín loi añáre Allaye hálas goríbo. Hácoror maçór maze bidicát foille, e goromor maze Allaye de asé añáráre sódka sáyar maze rakíbo. Hétolla añár báiyaindóre aññí dawot didde, ó báiyain, Romzan ibár maze onorá bokílai no goijjó. Añárar koumor gorib maincór héçe zor foóñse fán foóñsok añárar mal doulot. Añárar de asé ehsán, añárar báiyain ziín gorib gurba asé, ítarar héçe foóñsaibolla kucíc goró. Ó báiyain, honíki bokílai no goijjó, ze zeddúr foóñsai faro. Zodi uggúa ruzadaroré iftar gorai faro de óileyo, tuñí uggúa ruzar sóab faiba. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "أيها الناس، أطعموا الطعام، وأفشوا السلام، وصلوا الأرحام، وصلوا بالليل والناس نيام." Ó báiyain, maincóre hána hábon, ekana ucíle taalluk gorón, yar baade maincóre salam doón, raitiya uçíyaré nomás forón, iínor zoriya manúic jonnotot góle. Toi zodi tuáñttú jonnotot gólto mone hoó de óile, Allaye tuáñre ze hom maze mal diyé de óile, mal ín kessú gorib gurbar héçe zoma rakó, ín no zaibói goi, no azibo. Ín mirasdar ókkolore borat gorí loi félai no faribó. Honíke hári loi félai no faribó. Ín no azibo, Allar bengottú honíke sur gorí loi no fare. Allar bengor maze zín zoma diyó, hín tuñí hóraf goille hóraf óibo de. Tuñí zodi ínoré batel goittó zodi batel óibo, ar honíke ki gorí no faribó, ínoré batel gorí no faribó. Ar honíke sur gorí loi zai no faribó. Hétolla Allar bengor maze zoma do, duniyaittú zaibar age age. Kiyólla hoóidde hotá yián, mukaimattú bicí báiyain ókkole hañdi hañdi ar awaz ókkol dedde báiyain. Añárattú uggúa fangá nái. Añárattú Romzan maze iftar goríbolla kessú nái. Añárattú uggúa thánda faní háibolla faní nái. Uggúa faif no fair. Ó báiyain, añára duniyar maze edún musolman añára, añárar koum edún duniyar kúna bo kúna foóñsi baade, añár uggúa báiye rifuzir kemó faní hái no fare na hoilé, añár uggúa báiye añáre telifón goille, telifónor nombor ekkán lamba dekíle no tulíle, íba hár nombor yad gorí raikké, ekana guccí honíke telifón maille no tulé, thiañ íba athíke thiañ diya foribó buli, ó báiyain, endilla ham no goijjó. Allaye tuáñre yó héndilla zagat ma félait fare. Te aññí bicí onoráre ummed goríyaré ekkán de asé, onorár hañsé kilif foóñsair. Acá gorí onorár ekana guccíre, onorár faraildaré, musolman báiyaindóre ehsáni goríba, ziín dukkór maze asé, ítaráre Allaye beggúnoré musibotottú basók. Allah tabaraka wa taala duniyar maze Allah razi óite ham goríyaré moot óibolla buli Allaye beggúnoré toufik douk. Allahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, maf gorí diba. Aññí onorár hañsé barbar aiyaré hodún lamba cúça hotá hoi, onorá maf gorí diba buli acá gorír. Allaré razi goríbolla, onorá añára beggún miliyaré jonnot zaibolla buli hé acá loiyaré hoi de. Allahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.